Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari ini dimudahkan untuk hadir di majelis yang kita rutinkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencatat menjadi amalan soleh yang kelak kita akan peroleh pahalanya, dan mudah-mudahan kita semuanya benar-benar ditempatkan dengan segala apa yang kita lakukan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya, kepada para tabi'in dan seluruh pendahulu kita dan semua kaum muslimin. Semoga kelak kita besok mendapatkan syafaatnya di yaumul akhirah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemarin telah kita bahas di pertemuan dua pertemuan sebelumnya tentang yaitu bahayanya kemalasan untuk meraih satu keutamaan. Sebab seseorang itu menjadi bodoh atau tidak tahu ilmu, tidak paham adalah karena kemalasan. Masih kita bab namanya al-kasal atau malas. Dalam sebuah keterangan disebutkan, wa qad qila, dikatakan, al-kasalu min qillati ta'amuli fi manaqibil ilmi, bahwa sifat malas itu tumbuh atau timbul karena kurangnya perhatian kepada sebuah keutamaan. Jadi malas itu sebabnya kita punika kurang paham, kurang merenung akan utamanya sesuatu. Ilmu ini benar-benar memiliki keutamaan yang luar biasa. Tapi ketika orang buta dengan keutamaannya, maka jadi malas. Sekarang begini, kalau Anda ditawari pekerjaan, neng sarate sungguh-sungguh, soalnya gajinya gede, mangkat orang. Nyambut gawe tak gaji 1 juta, neng kamu mangkat subuh mulai ngisak, istirahat 3 kali, mangkat orang kira-kira. Nah, mangkat bar subuh, kemudian istirahat 3 kali mulai ngisak, mangkat apa? Wong bodoh sing ra mangkat bisane. Oke wong mesti mangkat 1 juta loh. Ya toh. Sira mangkat wong bodoh biasanya. Oke wong pintar mesti mangkat. Anak gajine oke. Wong istirahat 3 menit kok. Mulai ngisak. Nah. Oke. Nah itu loh. Neng gandeng orang mudeng duit, orang ngedeng butuh, wong akhirnya males. Agah. Tapi nek ngerti regane duit iso nggih tuku listrik, iso nggih tuku ledeng, iso nggih mbayar sekolah anake,
Maka dia rekoso, gelem melakukan rekoso karena dia tahu keutamaan mencari nafkah itu pahalanya besar. Kemudian menghidupi keluarga pahalanya besar. Bayar sekolah pahalanya gede. Ki mumpung ana kesempatan ora enek bendino, maka dia akan berangkat. Wong sing ora mudeng keutamaan ya tidak akan berangkat. Makanya demikian pula ilmu. Ilmu itu kadang orang mudeng keutamaan nih, malas belajar. Tapi ketika dia tahu manfaatnya ilmu, tahu keagungannya ilmu, maka dia tentu akan bersungguh-sungguh. Nah, inilah yang berbahagia. Orang malas bekerja kenapa? Tidak tahu keutamaan bekerja. Harta yang terbaik yang kita miliki harta mana? Harta terbaik yang kita miliki harta yang mana? Hah? Ya harta barokahi sing ngendi? Apa mau disimpen nang dompet? Nah, ketahuilah bahwasanya harta yang paling bernilai dan paling mulia di hadapan Allah adalah harta yang kamu cari dari pekerjaan yang halal. Kemudian kau berikan pada keluargamu, itu yang paling utama. Nah, yang kau sedekahkan untuk jihad fisabilillah, yang kau infakkan untuk tetangga-tetanggamu yang kekurangan, yang kau sedekahkan untuk pembangunan masjidmu, itu masih kalah utama dibanding dengan harta yang kita sedekahkan untuk keluarga kita. Nah, makanya kalau tahu keutamaannya jangan bekerja. Apalagi wong nyambut gawe niku ketika dia niatkan ikhlas maka dia jihad, tetesan keringatnya merupakan ampunan. Maka dia akan semangat bekerja, pemana gajine gede. Bahkan ketika orang itu kerja meskipun gajinya sithik dengan dedikasi yang sungguh. Contoh begini, orang sepakat dengan bosnya bahwa dia terima akan pekerjaan itu sedino 100 mangkat jam 8 mulai jam 4. Mangkat jam 8 mulai jam 4. 100. Gelem ora? Lah mau saya gelem. Nah. Ya kerja ya umumnya kerja. Namanya kerjaan itu ya tentu kerjaan halal, orang yang babi, orang yang celeng. Ya tahu. Wong nek nyawang pekerjaan itu kan, tentu kerjaan yang halal. Kerjaannya apa ya? Macam-macam, ana tukang batu, ana tukang ngepel. Nah, gitu kan. Mangkat jam 8, mulai jam 4. Nah, sementara dia butuh, kemudian dia menilaikan apa? Mangkatku nyambut gawe kanggo ngopeni anak bojoku ku wis entuk pahala jihad fisabilillah. Rezeki yang didapatkan diberikan menjadi sebuah sedekah. Tetesan keringatnya menghapuskan dosa. Nah, supaya menjadi keberkahan maka dia datang tepat waktu. Istirahat tepat waktu. Yang menjadi tepat waktu. Nah, bahkan seandainya dia kemudian itu harus punjul waktu, dia ikhlas. Contoh, jane kudune manggu rampung ini jam 4. Neng gandeng dia orang yang berdedikasi melihat pekerjaan itu adalah suatu jihad fisabilillah, maka dia tidak mengapa punjul setengah jam, bahkan dia ikhlas. Karena dia menilai pahala yang didapatkan lebih utama daripada uang yang dia terima. Mesti wonge mesti tenanan. Nah, nek wong ora mudeng pahala, nyambut gawe mangkate telat, mulai disiki. Neng gaji kudu full. Nah, ya ta kuwi jenenge julik, wal licik, wal pokil. Apa ana wong ngono kuwi? Oke. Nah, itu loh. Wong angel masalah ngono kuwi. Pengen entuk dit akeh neng kerjane ora tau sungguh-sungguh. Nah, sengaja lagi meneh wis sepakat gaji 100, mangkat jam 8 mulai jam 4, gitu kan? Mangkatnya tepat, neng sik nyolongi kayu-kayu ke perusahaan gua mulai.
nolongi barang-barang digo mulih. Itu namanya wong sing kelangan barokah. Ono ngono kuwi. Ya ono. Kemarin saya ngisi pengajian di sebuah perusahaan. Bosnya cerita, "Mriki niku janten tiyang nakal, Pak. Saya mang sampaikan nggih bener, Pak. Sebelum kayak nyambut gawe niku nakal. Apa wis kayak pekerjaan. Wis ora gelem ngrawat. Contoh, dikai pekerjaan sopir. Kon ngeterke barang, ya sik nyolong bensin ya ono. Ora mudeng nilai pekerjaan itu. Gitu kan. Anda itu mesti bersyukur duwe pekerjaan yang bisa diandalkan, ono rezeki sing iso dienteni. Nah, kalau Anda itu kerjanya adalah nyopir, mestinya Anda ya rawat itu mobil itu dengan baik. Kenapa? Nah, bagaimanapun pula mobil itu adalah merupakan bagian daripada pekerjaan Anda yang meskipun orang duwe nang itu iso diandalke kanggo rezekine keluargane awake dhewe. Sehingga seorang pekerja yang baik itu apa? Maka dia amanah dengan pekerjaannya. Amanah dengan apa yang ditugaskan kepadanya. Mobilnya senajan mobilnya juragane, neng gandeng wong itu ya bagaimanapun pula. Nah, itu bisa diandalkan sebagai sumber mata pencarian keluarganya, ya dirawat saapik apike. Orang malah bane dicolong. Nah, jole sing elek. Nah, bensinnya disudo, alasannya entek. Nah, itu namanya minal fukilin wal fukilat. Saya model ngene iki ora bakal barokah. Pengene wong iku makmur uripe, sugih rezekine, neng malah ora bakal sugih. Kenapa? Karena dia bukan mengerjakan perkara yang menyuburkan rezeki, tapi dia ini menjadi orang yang justru malah menghalangi datangnya rezeki. Dan sebuah kisah nyata. Ada seorang yang sudah bekerja kepada seorang majikan bertahun-tahun. Dia orang baik sebenarnya, itu kerjanya baik, pengennya pensiun. Nang juragane ora entuk. Aja pensiun sih. Wis dibutuhke. Lha pun kesel, Bos. Nah, iyalah aja saiki lho kowe jek dibutuhke. Nyambut gawe meneh. Nah, sebulan tahan, 2 bulan, setahun. Bos, kalau pengen istirahat, kalau pengen pensiun, ya wes tak pengen pensiun, pisan wae lah, pisan lah. Proyek sing kono kae, bangunan sing apik-apik, bangunan sing apik, omah sing paling ujung, kuwi garapan tenanan. Nah, maka dia garap sak-sake sing penting, dadi, sing paling ujung, kon garap tenanan malah garapnya mung sak-sake. Setelah selesai bangunan itu setelah pada bosnya, Mas, iki kunci nomor 1, no, iki nggonmu. Iki sebagai suatu belas kasih dan bukan apa ya jadi itu ngopo-opone, pokoknya iki terima kasihku kepadamu, kau telah ikut kerja mengabdi kepadaku selama ini, maka omah sing paling ujung dhewe sing kamare 8 iki nggonamu. No. Lah dhek yang garape sembrono. Padahal omahmu nggih awake dhewe. Nang gandeng dhek mau ora dedikasi bagus. Nah, ora sungguh-sungguh nyambut gawe, kudune entuk omah sing apik. Ah. Gandeng dhek ora tenanan, ngarepe malah sing elek. Akhirnya setahun omahe mambruk. Nyesel ora dhek? Nyesel. Aduh, omah aku tenanan. Makanya seorang pekerja itu punya dedikasi yang bagus. Digarap tenanan sebule, nah, mau nggak tenanan, padahal tuh ardikane bos, ada karo bose, nggih kejutan buat dia, neng dia garapnya sembarangan, getun ora akhirnya, getun, jenenge dadi elek apa ora, wis getun terus elek, wong dikai omah sing apik, kudune garap sing apik, malah digarap sak karepe dhewe, lho. Nah, lah makanya wong itu kan bagian apa meskipun gak miliknya dia kan nyelamatin wong liya kan lho. Sampeyan bangun omah. Nek bangun apik itu kan sampean kula jenengan kan wis berbuat sebaik-baiknya. Nek garap sing apik kan sing manggon kono ya aman. Selamat. Ya toh? Aman selamat.
Santoso Raharjo gitu kan. Jenengan wis selamati wong pirang-pirang, pahalane akeh. Lah malah tok garap elek, jebule digakne awakmu, nibane awakmu dhewe cilaka apa malah. Nah, iki lho makanya wong itu kudu istiqomah, ben husnul khotimah. Lah, itu gampangane pun enggak ora husnul khotimah. Kudune garap sing sungguh-sungguh, garape ora tenanan, malah tibane jebule digakne awake dhewe setengah tahun wis sambruk. Kuwi jenenge ora husnul khotimah. Tapi apa? Husnul ketiban omah. Goro-goro dhek ora konsisten. Makanya kan kerjaan itu harus sungguh-sungguh. Nek wong itu mudeng bahwasannya sepatu kegiatan itu harus dikerjakan dengan sungguh-sungguh, makanya jangan melihat pekerjaannya, tapi lihatlah hikmahnya. Lihatlah keutamaannya. Benar dia itu tenanan dan sungguh-sungguh. Ngaji, sinau agama tenanan. Kenapa? Berapa banyak orang yang enggak tenanan? Berapa banyak orang yang apa jenenge itu? Orang hati-hati. Ini kisah nyata. Sing cerita kancaku dhewe. Nah, sama-sama ustadz itu. Apa? Temannya si ustadz, teman saya itu, dia punya murid. Sing wedok wis nganggo cadar, sing lanang jenggoten. Jadi kan tandane wis hijrah gitu loh. Sing wedok itu wis hijrah, wis nganggo cadar, seperti gitu. Wis pengen dadi wong sing tenanan lah gitu loh. Sing lanang jenggoten, wis ngaji. Nah, dikandani gurune pengajian ora patek gagas. Urip itu kon hati-hati, aja sembrono gitu loh. Sing istiqomah ben iso husnul khotimah. Apa yang terjadi? Nah, kadang kejadian yang enggak kita duga itu datang dari kesembronoan. Tiba-tiba ada undangan grup di WhatsApp, grup konco SMP mbiyen. Jadi undang masuk dia. Masuk di grup SMP itu. Istrinya itu masuk di grup SMP itu. Nah, ternyata zaman jahiliyah mbiyen dia tahu pacaran dengan salah seorang di antara anggota grup itu. Ketemu dengan mantan pacar. Bosone Mas Entot itu kan CLBK. Cinta lama belum kelar. Nah, urung rampung mbiyen. Diteruske meneh. Diam-diam tanpa setengan suaminya dan tanpa setengan grup dia japrinan, kencan, ya kan? Nauzubillah, dia orang mau kencan tok, orang mau omongan tok, sampai kencan di hotel, bahkan sampai berzina, sampai berzina. Nah, ada cadaran itu, sampai setengah bulan, 1 bulan, sampai setahun, bojone nggak ngerti, karena bojone wis yakin, bojone wis cadaran wis hati-hati. Selanang yo yakin ae wis, wong bojoku wis ngaji, nanti yo pamite yo ngaji, ya kan? Nah, dia pokoknya husnudzon ae. Nah, pada kesekian kalinya pertemuan kencan dengan mantan pacarnya, dia itu kemudian merasa berdosa. Mas, wis dilarani Mas, ada setahun berbuat sing ora bener iki. Aku wis prei, wis mulai sekarang kita putus saja. Sing wedok, sing cadaran mau ngejak putus pacare. Neng pacaran nesu, ora trimo. Sing wedok mau ditekak nganggo selendang. Akhirnya mati neng hotel. Nah, berzina sing terakhir ditekak pacare mati neng hotel. Nah, ditinggal melayu. Mati neng hotel, ya kan? Akhirnya apa? Konangan juga dibunuh oleh mantan pacarnya. Loh, wong wis apik-apik wis nganggo cadar kok ya ora ati. Sembrono. Ternyata
Hidup ini perlu namanya istiqomah. Tenanan sungguh-sungguh. Ben ora berakhir dengan su'ul khatimah. Nah dia itu gak ngati-ngati, gak tenanan. Gitu. Males, ngaji males, ngeling-eling ilmu males. Bisa menimpa sebagaimana terjadi ini. Wong sing wis ngaji bahkan pamitnya menjelungo ngaji, bareng ngaji jebule menggok ndalan. Encan karo pacar akhirnya matine kaya ngono kuwi tragis. Kuwi jenenge su'ul khatimah. Nauzubillah min. Makanya apa? Pelajaran buat kita. Sinau agama ki ora mung cukup dingerteni. Banyak orang itu sinau agama itu mung cukup dadi pengertian, pengetahuan saja. Ingat, agama itu ilmu sing kudu diyakini, ora mung dingerteni. Oke wong ngaji ki mung golek ilmu, golek pengetahuan, bahkan mulai kasih dilalekno. Padahal sing jenenge ilmu agama iku kudu diyakini sehingga dadi amalan. Yang terjaga terbawa sampai mati kita. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sebenarnya apa? Ngamalke ilmu sing diyakini sampai mati. Itulah. Makanya mari kita sungguh-sungguh belajar dan kita yakini apa yang kita pelajari itu sebagai suatu petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga setiap ilmu itu mesti ada manfaat, mesti ada keutamaan yang Allah berikan pada kita. Maka dalamilah ilmu itu sampai kita benar-benar memahami namanya kemanfaatan, namanya maslahah. Benar awake dhewe iki wis meh mendekati hari akhir. Kita pengajian ini sudah pengajian tahun terakhir ini. Besok kita akan ketemu setahun lagi. Nah, kemudian setahun lagi. So Senin wis tahun anyar. Ini tahun terakhir ini. Nah, kita di akhir tahun besok akan ketemu tahun yang akan datang lagi. Berarti sekelong tahun tanpa sadar. Kira-kira awal itu sinau ngantek sekian tahun itu. Nah, kira-kira ilmune dhewe itu sing ijeh utuh harus sing ilang ke sing ndi? Halo. Ilmune dhewe iki sing ijeh karo sing ilang ke sing ndi? Ka sing ilang. Nah. Isih ijeh mau kuwi sing diamal karo sing ora ke sing ndi? Wes kapan dhewe itu berubah? Padahal kita sudah semakin dekat dengan kematian kita. Kelong setahun ki wis saya cedak kematian. Cedak dengan hisab. Nek kadang awake iki rumangsa uripe cek ribuan tahun lagi. Makanya saatnya kita berbenah. Kata Rasulullah, al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima badal maut. Wong sing cerdas iki wong sing mengundukkan keinginan hawa nafsunya dan lebih banyak untuk mengikuti petunjuk Allah dan Rasulnya, ngamalke ilmu sing dipelajari mau kuwi. Nah, sehingga benar-benar mengisi hidupnya itu dengan yang bermanfaat, sing kanggo mati akhirat, kanggo akhirat engko. Sehingga dia berpikir, nang ngono bareng iki kudu apa? Ana kudu bener-bener ngamalke amalan sing manfaat kanggo akhiratku. Aja mung urip mung dlujur amale akeh sing ora manfaat kanggo akhirate. Bahkan yo ora manfaat kanggo dunyane. Gitu loh. Setiap ilmu yang kita pelajari itu mesti ana manfaat. Dunya apa akhirat. Nah, ketika kita melepaskan ilmu yang kita pelajari, ya sudah, kita akan jauh dari manfaat dan kita tidak akan selamat dari berbagai macam perkara-perkara buruk di dunia ataupun di akhirat. Makanya dikatakan, fayam bagi ayyub iba nafsahu alal taksilil jiddi wal muwadhafah wa ta'amuli fi fadhailil ilmi. Ne wong itu gitu kan, anggone gayuh pituduh ilmu. Itu kan darane kan ilmu itu kabeh nganggo laku. Lakune apa? Untuk mencapai satu kedudukan ilmu.
Satu keutamaan itu harus apa? Harus rela berpayah-payah untuk memperolehnya. Dan sungguh-sungguh serta kita ini mengulang-ulang. Nah, supaya kita benar-benar apa? Sampai kepada keutamaan ilmu itu. Fa innal ilma yabqa. Ilmu itu abadi. Ilmu itu abadi. Alias petunjuk yang abadi. Sementara kesenangan hawa nafsu kita berupa harta, permainan, tontonan, itu hanyalah yanfa atau apa? Fana, yafna, fana. Kita duwe bondo akeh ya ora digawa mati. Ya. Kita itu duwe bojo akeh ya ora digawa mati. Malah ditinggal mati malah golek meneh. Di bojo papat tinggal mati rondone dipek senton siji. Pek panas siji. Nah. Pengaruh yang balik pada kita itu tergantung bagaimana kesungguhan kita. Ya, jadi kabeh itu manjada wajada. Sapa sing tenanan ya bakal merkoleh apa sing dikarepke. Nek mung leda-lede maka kecewane ya balik ngene awake dhewe. Wah, aku ki wis diterangke bola-bali. Ki umur wis kelong setahun, nyedaki hisab. Sing dihisab itu ana 4 minimal, 1 umure dindakne ki nggo apa. Awake dhewe tolabul ilmi pirang-pirang tahun, iki kira-kira nyantole pira ucule pira, oke? Ucule apa nyantole? Ya ucule ora tau dicatet to. Terus malah nganyelke meneh. Aku ora nyatet wae, aku wedine ra tak sinau, wis nganyelke meneh itu. Wong wedi nyatet, wedi ra sinau itu paling nganyelke. Ya itu. Mana dikatakan, riya itu buruk. Tapi wong sing wedi ngamal, wedi riya itu luwih elek meneh. Apa ora ngamal? Aku wedi nek riya aku. Itu sing paling elek nih. Alasan apa? Aku wedi sedekah, ndak wedi riya aku. Itu paling elek kuwi. Sedekah itu kudu ikhlas, gak oleh riya gitu loh. Neng sapa wedi ngamal sebab wedi riya itu wong sing paling elek. Sing paling buruk gitu loh. Bae sombong. Padha wong sinau ora iso-iso kon nyatet wedine ra disinau tambah elek meneh. Ning wonge ra teko iki. Lho. Asline ora teko njaba kono. Itu loh. Ayo toh. Ustadz itu sinau terus. Ya ora. Nah terus nang murid kon sinau kudune sing tak kandhani dadi ustadz kabeh. Nah, nang ilmu nek gak mlebu-mlebu, sing mlebu jadah blundun. Itu lho. Wah iku. Nyelekit jare ngono. Ora nyelekit iki mau nerangke. Oke. Iya toh. Itu lemahnya apa? Monggo. Adi menikah kembali pada diri, apa hasilnya kembali pada diri kita masing-masing. Ya toh. Makanya orang yang menyibukkan dengan ilmu dan bersungguh-sungguh akan mencapai satu kemanfaatan. Bahkan bisa memperoleh jenenge hikmah. Hikmah itu buah daripada ilmu. Dan loh, kira-kira dari pelajaran saya sampaikan tadi, ono wong wedok sing mau cadaran dadi matine zina. Siji tukang bangun akhirnya menyesal. Nah, kita masih kan berpikir, wah, hikmahnya apa? Ade ben aja ketularan wong mau. Hanya jadi apa kita? Kerja apapun kita harus bersungguh-sungguh. Orang entuk leda ledi. Semua perkara yang baik itu kalau nggak kita sungguh-sungguh itu nggak ada
kemuliaannya. Salat itu perbuatan baik atau perbuatan buruk? Baik, tapi salat ini dalite buruk. Malah kalau sifat wong munafik, wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Wong munafik itu nek salat males. Aras-arasan. Ini. Kita berdoa. Ya kan? Sungguh-sungguh. Kenapa? Doa sing rata-rata dikabulkan Gusti Allah. Nah, kita membiasakan waktu kita hanya terbuang percuma. Karena enggak sungguh-sungguh tadi itu. Sehingga hikmah yang kita peroleh apa? Apapun kegiatan, baik itu kegiatan pekerjaan, ataupun namanya penambahan iman dengan kita datang di majelis taklim, itu kudu benar-benar serius. Benar-benar punya keinginan dan tujuan yang mulia. Ojo ngantek wong mendino ngaji kok sik zina mau. Mendino metu bahkan jabone cadaran nggih nutupi aib tok, jangan. Ojo ibarate jilbaban nggih nutupi uwan ojo. Kok apa ngono kuwi? Jilbaban itu bukan nutupi uwan. Jilbab itu nutupi aurat karena kita ketunduan kepatuhan kepada Allah dengan ikhlas. Itu loh. Kupluk aja menutupi uwan. Neng kupluk itu adalah satu kemuliaan. Ada kupluk dunia menambah kedudukan kita di mata Allah. Wes kuplukan berarti kita sudah menutup keburukan kepala kita. Alias tutupilah kepala kita dari segala pikiran yang buruk, keinginan yang buruk, dan semua hal yang buruk. Kudune wis ditutup saka hal yang buruk. Sejenenge kupluk ora mung kaku nyempluk ora. Kupluk itu adalah namanya penutup kepala. Ibaratnya apa? Tutupilah kepala kita dari segala keinginan dan niat yang buruk. Jane ngono kuwi asline itu. Berarti sing bukaan ora. Ya ora ngono maksudnya itu. Atau sing ra kuplukan berarti elek pikirannya, ya ora ngono maksudnya. Neng satu simbol, ternyata kita berkopiah untuk apa toh? Untuk supaya kita itu menjadi orang-orang yang sudah gak pantas lagi itu minta sing ora becik. Makanya kan gitu. Wong kuplukan nyang kafe itu gak patut toh. Patut ora? Kuplukan nyang kafe itu patut ora? Ora patut. Patut berarti isnan. Gitu loh. Gitu. Karena soalnya orang dia wali majdub itu. Ora reso mikir gitu loh. Nah, wae dhewe kudune berpikir, mosok aku nganggo kupluk, lambi koko, kudune menata diri ke arah yang benar. Ya toh? Makanya kupluk itu simbol identitas supaya dengan sesuatu jenenge lho. Nek menurut ilmu psikologi itu identitas itu sesuatu yang melekat pada orang yang mati. Ada itu nek orang mati udah identitas. Nek ngopo? Ini kita sedang melangkah arah sana. Kenapa kita pakai kupluk itu? Supaya itu tuh menata diri lah. Ben duwe rasa isin. Ben punya rasa malu. Wes kuplukan masa lu ngono nyang kafe. Nyang komplekan. Sarungan nyang komplekan patus apa ora? Nonton bioskop kok kuplukan nganggo cedis pantes apa ora? Ora pantes. Tapi nek pengajian, ini apa? Kita memantaskan diri. Memberi identitas diri bahwa saya itu udah enggak lagi patut untuk ke sana. Oh nek wis tuwa, eta rambutnya wis putih. Malah ngone bengi malah ngone live musik nang nggen kafe, ya itu kan enggak bener lagi itu. Nah, iya toh. Makanya kenapa kita tuh juga merasa sendiri, wah nek ra nganggo kupluk kayak bebas gitu kan. Padahal enggak bisa itu. Cuman kadang sejenenge ajine ngerogok ana busana. Ajine diri ana ing lati. Memang kadang-kadang baju itu perlu. Lambi koko itu perlu untuk apa toh? Ben wong dadi ati. Pantes ora aku nek ngene iki ora pantes. Tuh, nek katok jin, kaosan, kacamata ireng itu kan
Orang anggap oleh wong biasa ning ngono kuwi. Nah, juga orang menilai konjopo itu menilai. Kita kadang-kadang ngerumongso bebas nek klamben sakarepe dhewe. Tapi nek sanggo jas, angkupluk sorbanan berpikir dia. Wah, iki kiai masjid apa kiai DKI iki? Ndang rong indah iki. Itu kan. Nah, makanya kita berpikir, ternyata ada perlunya kita pakai seperti itu. Karena identitas yang kita pakai, gitu kan. Jane penting kanggo apa? Kanggo pengeling-eling. Ben awake dhewe itu yo mendudukkan martabat dan derajat sesuai dengan identitas yang kita miliki. Ngono kuwi. Nah, Bapak Ibu yang berbahagia, ada sebuah ayat dari Sayyidina Ali. Radina kismatal jabbari fina lana ilmun walil a'da imalu fa innal mala yafna ngan qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Nah, artinya apa? Kami telah ridha dengan yang diberikan oleh Allah yang Maha Al-Jabbar, Maha Agung, Maha Tinggi, Maha Memaksa atas apa yang ada pada kita. Kita diberi oleh Allah itu ilmu. Bedane wong beriman, karo wong ora beriman apa? Nek wong beriman itu milih ilmu. Orang bijak itu memilih ilmu. Walil a'da neng musuh wong kafir itu milih bondo. Nah, apa? Orang beriman itu milih ilmu. Ilmu itu iso golek bondo. Ilmu iso golek dunya, ilmu iso golek akhirat. Wong kafir milih bondo. Kenapa? Bondo itu kakek ngerusak. Wong kae bondo kae do sombong nggih mboten. Oke bondo kae malah do lari nyang tempat maksiat. Turah bondo bingung nanjake nyandinge keplek. Ora keplek nyenengke wong wedok. Ora nyenengke wong wedok nggih seneng-seneng dhewe. Nah, jadi enggak jelas kemana. Wong sugih randeng ilmu, okeh bondone dadi perbuatan rusak, perbuatan yang baik. Rusak. Makanya bedane wong beriman karo wong kafir ya apa? Wong beriman itu memilih ilmu ketimbang bondo. Berarti nek wayahe thalabul ilmi mangkat. Ora golek. Halo. Ora golek. Gedang goreng. Hanya apa? Orang beriman itu sudah yakin dia dengan thalabul ilmi tidak akan kehilangan harta. Tapi wong kafir goleki bondo. Pengajian oke izin soalnya oke pekerjaan sing tekakne bondo. Wong beriman ora peduli pekerjaan, menusa selalu untuk menaikkan nuntut ilmu. Kenapa? Dia tidak akan ditinggal karena ilmu itu bagian daripada dunia. Dulu. Fa inal malayabna an qaribin. Bondo itu bakal fana rusak sebentar lagi. Bondo wirusake ora suwe. Enteke cepet. Bondo itu enteke cepet, ya ora. Sampean entuk udu keplek 1 juta. Pirang jam enteke kira-kira? Ya toh. Sampean nyambut gawe gajian di akhir minggu 1 juta. Entek pirang dino? Ade tangga duwe itu pengen ndang nanjake kok. Ya ora? Ngono kuwi kok. Bondo itu cepet enteke. Rumangsa ndedet langsung nyate. Nyate mah abadi apa ora? Mansate 10 sunduk, sesuk iso disunduki sapa ora? Halo. Sampeyan ndedet oke, esuk langsung ngentik nyate ngene mbok galak. Sesuk iso asile disunduki sapa ora? Sesuk tok-tokke, tok sunduki, tok goreng, tok pangan apa ora? Nauzubillah min zalik gitu. Wes. Bayangno itu. Sampai itu dibondo kayak tok nggih nyate, sesuk tok sunduki ora iso. Lah nambune ora karu
karuan. Ilmu itu bondo itu entek cepat. Ilmu apa? Wa innal ilma ya baqa la yazal. Ilmu itu abadi gak akan hilang. Kenapa? Ilmu semakin kau pahami, semakin kau amalkan, berbuah terus. Ilmu tokek ning wong ora suda malah saya tambah. Kula ngedem ilmu lan jenengan, ilmu kula kudu apa tambah? Tambah sing ngerti saya oke. Ilmu dicolong sudah apa ora? Ora. Sampeyan di 1 juta, lali nek ndeleh, wis. Sedih apa ora? Sedih. Ilmu tok dum-dum tok sebar-sebarke ora kelong. Bondo digawa berdusul, diancam perampok, pencopet, pencuri dan sebagainya. Tapi nek ilmu tok go nyandi-nyandi. Halo. Ilmu duwe ora ketok. Wong lunga, ilmune melu ora? Melu. Bondone sing iso dilempit sing melu. Bagian tok. Nggo akeh ya wedi. Samane dicopet. Omahmu ora tok gawa. Kalaro bekecot sampean. Ya ta omahe digawa. Awakmu omah ora digawa. Terus makanya apa? Nek awake dhewe nek gon golek ilmu ora tenanan. Nek golek bondo ugalu dalan. Ilmu itu mencerahkan, ilmu itu memuliakan, ilmu itu mengangkat derajat. Nah, abadi ora ilang nek awake dhewe. Malah ora ada tenanan nggo sinau. Nek golek kerjaan ket jam 8 mangkat mulai jam 5 ora tau sambat. Nek kon ngapal ilmu. Halo. Okean sambat. Nah, inilah kilo Pak Ibu yang berbahagia. Makanya wal ilmun nafi' yaksulu bihi husnul dzikr. Nah, ilmu yang bermanfaat itu akan tetap dikenang orang banyak. Nah lho, wong sing duwe ilmune manfaat. Bahkan iso dirasakne kiwa tengene. Iso dirasake kanca-kancane. Iso dirasake masyarakat, dikenang orang. Coba. Seorang alim, seorang ulama, itu wis mati jenenge sik dikenang. Saka ilmune apa saka apane? Ana penjahat mati sik dikenang. Saka apane? Saka ilmune juga. Tapi yang dikenang jangan kan dungane elek. Coba. Gento mati kondang. Gentone wong do muni apa kira-kira? Oh, nyata ya mau jare kok ngono to, ya to. Tapi nek ulama sing mati, yaya sing mati, urang dongane, paling tidak lahul Fatihah, si ana dungane sing apik. Kuburane gento, gak ana sing ngambah. Kuburane kiai, oke sing mengunjungi. Kasih ndongake. Ya to. Saya ngubur orang mati itu saya tak kubur wong 22 pisan. Yang makbarah itu wong 22. Rong dina berturut-turut ngubur wong mati. Wingi Ahad anak wong mati. Iki mau ya ana wong mati. Anda enggak sempat takziah Ustaz Aris Munandar. Kenapa? Wis ngurusi wong mati. Wong mati beda-beda kok. Enek wis dikubur, sing ngubur bar ngubur langsung ilang. Enek sing teko kuburan gak ana wong blas. Akhirnya aku ya melu nguburke. Tak kira wong telepon, Pak ada yang meninggal nanti kubur jam 1. Tak pikir sing ngeterke jebule ngeterke mung sopire jenazah karo kuwi tok. Lah. Yo nang salah itu. Wong ora ana sing kenal kok. Ora corona. Corona wis akeh sing ngeterke. Coba lho. Kene oleh gamane. Nek sing kena corona kiai, sing lain akeh apa ora? Nek sing kena corona wong biasa-biasa sing mangat tekan ora? Enak. Kira ngene wae kene gampangane. Kira-kira nek aku mati corona sing layat apa ora ngono wae. Pikiran. Nek awakmu sing mati corona sing ngeterke itu nganggo APD apa batikan?
Oh baju koko. Nek sing keterima APD tok berarti awakmu kurang berharga. Tapi nek juga sing layak ngeterima ketang kau adoh ndongane, berarti kamu masih berharga. Bayangno aku berharga ora kira-kira ngono wae. Aku nek mati tok layak apa ora? Ya mana sih endi mati lah. Oh, aku takon wae. Nah aku mati sik tok layak apa ora? Lah makanya upama nih gitu loh. Kan ora mudeng. Mane wong nek sing duwe nilai itu kan layat mati ji ono. Sing ora teko ya sik ndongake. Nek wong ora ndirego apa-apa, mati klumbruk ketok kok piye bangsane. Nganti lho nang kuburan itu jan ora tau diambah karo keluargane. Sing ndongakne paling-paling ya mung aku karo tukang gali kubur itu. Bu, nanti tak resi kadang-kadang itu. Kuburannya dong glembrung kayak ki sing duwe anak ora tau nilihi. Ya mungkin padha-padha dene ora nang nilai nang itu, tapi nek kuburan kok kita bari ketok diresi berarti sing ngunjungi oke. Sing dongakne berarti ya oke. Kan begitu. Gitu. Nah, makanya itu apa? Ilmu itu nek dadi amalan, nek dadi kelakuan sing apik, sing ngenang ya oke. Bahkan wajah pekodalika ba'dal mauti. Bahkan wong itu wong wis mati ning ilmune jek urip. Kaya adenya ya iki lho. Kita talil muta'alim itu sekarang wong wis mati bertahun-tahun yang lalu. Nek jek urip kenapa? Dikaji awake dhewe. Coba, sen awakmu mati, enak sinau ilmumu kula coba. Ndak ngomong tak rungokke. Lho, ya tak buktine niku lho. Iki ya tahu, Al-Jurjani iki itu meninggal ratusan tahun yang dahulu. Neng ilmunya sudah dikaji zaman saiki. Sunah awakmu mati sing ngaji ilmu sapa? Orane orang duwe kenangan blas. Ya tahu. Makanya ilmu itu mbok wonge wis mati itu jek enek kenangane. Makanya dikatakan fa innahu hayatun abadiyatun. Maka ilmunya itu hidup terus. Ulama itu ya orang mati. Urip terus. Mujahid fisabilillah wong mati saja itu orang mati. Ulama itu ya orang mati. Soalnya apa? Tinggalannya sih diamalke. Jadi terus ke. Nah. Tentang kuburan tadi. Tadi disebutkan salah seseorang itu tidak mau menghormati kuburan. Dikarenakan dia punya keyakinan gopo sing wis mati kae. Tapi kan selalu saya doakan setiap sholat dan sebagainya. Itu hukumnya bagaimana dengan tidak merawat kuburan? Ya ndongane perlu, tapi kan ziarah kubur kan disunahkan. Wong itu nek mati, nek kuburannya kerap diziarah berarti kan wong karena manfaate. Kita bicara manfaat. Wong soleh itu kan. Senajan to orang di dulur, biasanya saya jenguk kuburane, oke, mung pengen ndongake. Ora mung keluargamu tok. Tonggone ya Allah, kita mendoakan. Banyak loh orang soleh itu lewat daerah itu mampir goleki koncone, ndongakne kuburane ning kono. Berarti wong soleh dikenang oke. Nek makam ndak dikenal. Kenapa? Wong ya sapa, sing dikubur ya sapa, ora sing mudeng. Makanya meskipun kita enggak dianjurkan bahwa lewat kudu mampir wong mati, kan ada sunah ziarah kubur gitu loh. Makanya kan wong ini duwe kenangan, duwe kebaikan. Itu orang itu tidak enggan menziarah kuburnya. Nek wong ora nek manfaate, ora ono tinggalane, ya wong ya melupakan saja. Saya katakan kan, kuburane wong soleh itu akan beda kuburane wong sing ora soleh. Wong soleh nyatane wong wis mati wis oke sing silaturahim dalam artian datang untuk mendoakannya. Nek wong sing duwe kenangan, wargane gak tahu nyangku kuburane. Apa meneh tangga parone, apa meneh kancane. Pancen ora ndek manfaat ilmune. Wis sing ngerti kuburane mung juru kunci. Tapi nek wong saleh insyaallah. Nah, itu sik ana sing ndongake. Enek begitu kita mempunyai
itu bisa membersihkan daripada kuburan bapak mbah kita di sana? Ziarah kubur itu dianjurkan bagi laki-laki sesering mungkin untuk mengingat kematian, mengingat akhirat dan mendoakan yang dikubur di situ. Gitu. Nah, nggak ada batasan. Termasuk perempuan jangan sering-sering ziarah kubur. Soalnya apa? Wong wedane kuburan kadang-kadang aneh-aneh gitu. Lanang kan ingat mati, mendoakan yang mati, kemudian kita ingat alam akhirat, pulang lebih baik. Wong wedok lan nangis, radang mulih-mulih. Kelingan bojone. Itulah makanya apa kita ngubur itu untuk ingat mati dan mendoakan. Uang itu kan kadang-kadang nggak bisa balas jasanya orang yang berbakti kepadanya. Tapi dengan mendoakannya itu manfaat caranya balas budi dengan dia. Contohnya apa? Balas budi karo gurune dhewe itu apa? Doakan iya. Gurune dhewe kan zaman SD, SMP, tekan SMA, tekan kuliah itu tahu dongane apa ora? Ya dongakno. Ya Allah, Allahumma gfir asatidatina kullahum semuanya kan gitu kan. Nyebutnya jenenge kabeh ya angel. Ya Allah, ampunilah dosa guru-guru kami, terimalah pahala mereka. Kan gitu loh. Nah, wong nek ndek ilmu kan ngono, nek gak ilmu kan meneng ae tok itu. Serang gagas blas. Mane wong ndek ilmu itu beda. Sing ilmu didongake dan juga wong ndek ilmu ya ndongake. Alas apa? Wong nek gelem ndongakne wong balik ngene awake dhewe. Contoh, ndongakne wong mati dengan kebaikan. Malaikat juga mengaminkan bagimu juga. Orang mau sing urip tok lho. Ndongakne wong urip, wong mati itu padha. Ndongakne kebaikan sing urip, ya Allah, muga-muga nanange nek sinau mlebu ilmune tenan. Gitu kan. Ora gampang lalen. Itu berarti kamu yang ndongakne awakmu dhewe. Oke. Wes, aku selak jagong iki. Demikian, semoga bermanfaat. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.